Na środku ronda na ulicy Wrocławskiej stanął dąb, żywy herb miasta. 8-metrowe drzewo będzie witać odtąd wjeżdżających do Wałbrzycha od strony Świebodzic. Zasadzenie dębu przy ulicy Wrocławskiej odbyło się późnym wieczorem, żeby w ciągu dnia nie tamować ruchu. Uroczystości specjalnej nie było. To raczej było przedsięwzięcie techniczne. Wysokie drzewo postawiono przy użyciu dźwigów. Wielki dąb w herbie Wałbrzycha pojawił się już w XVIII wieku. Jego ślady można znaleźć na starych rycinach, pocztówkach i wyrobach porcelany Christoph. Wiadomo, że pierwowzór herbu miasta stał w Parku Sobieskiego, ale w 1932 roku z powodu wieku stare drzewo zostało wycięte i usunięte wraz z korzeniami. Herb Wałbrzycha się zmieniał. Wiąże się to z tym, jak wyglądały warunki naturalne, ponieważ na pierwszych herbach Wałbrzycha, może nawet nie na tyle herbach, co pieczęci potem wzorowanych na tym herbach, były drzewa iglaste. One wyglądały bardzo różnie, bo miały kształt sosny, miały kształt drzewa dziwnie powyginanego, ale no końcówki może były iglaste. Natomiast później z czasem zatwierdzono i może to, że więcej drzew liściastych, właśnie zatwierdzono ten herb, który przedstawia dąb. Niedawno podczas rewitalizacji parku okazało się, że potomek historycznego dębu rośnie i ma się dobrze. Do stóp odkryto kamień z wyrytą w niemieckim gotyku inskrypcją, że drzewo zostało tutaj posadzone na pamiątkę swojego poprzednika. Jak stojący dziś w Parku Sobieskiego dąb, tak obecny herb miasta nawiązują do swojego historycznego wzoru. Zatwierdzony w 1991 roku reprezentuje miasto do dziś. Po rynku przejść, popatrzeć pod nogi na pokrywy studzienek burzowych i na latarnię, gdzie w tej chwili widnieją również symbole herbu, czyli czegoś, co przynależy do miasta Wałbrzycha. Jednak żywy herb jest najpiękniejszy. Jeśli nic się nie wydarzy, będzie mógł stać nawet kilkaset lat.